Everyone, welcome back to Common Public Platform. Moi Max Naga, aji bi public khan laga grievances loi kena apni khan la samne te ase. Yate apni khan sir Alo Naga TV te apni khan huni sa pare. Moi ke invite kurise, hodai public karne khara kore nichina. My life is in danger. Manu moi ke bi itu, itu, itu koi kena moi bishi problem te ase. I don't want to fight against corruption. Public la right uthabole itya time nai thaka laga hoi jaise. Napara laga hoi jaise. Hoile bi itya kobole mon thaki ase ki, Common Public Platform pra, on behalf of the Naga people, to become a beautiful of the Nagas, to become a beautiful cities of Dimapur. Dimapur ke sundur kuribole first ki lage? Character lage ami khan la paila na. Hoile bi sabole tu flowers. Flowers lage. Instead of this government sponsored kuribo lage actually. But people coming out, nijor pra ulai kena market ke beautification kuri ase. Where is the beautification scheme? Naga manu, Dimapur te town beautification la kot jaise? Ama khan pra kuri dia ase tu. Instead of that, you give them allowance. Ami kobole ase actually. Tu ka nije na, ama khan ke support kurise, alag ke support kura nai, itu kotha tu nohoi. Kila mane itu bi koise, itu issue first time nohoi. Moi la office te, itu la grievances age pra punchise. Tu koi ase ki, ami khan je khetai dise, ama khan je kile rakhibo? Big question, big question. Hudise, ami khan je khetai di kena, ama khan je, phul khan je bohibo nadibo. Eneka koi kena bi ase. Ami clarification kuri di ase. Phul tu hoile tu, sir, Alo Naga TV te apni huna nichina, public interview thaka nichina, phul tu, flower tu hoile tu, beya ase neki? Aru itu flower rakhi thaka tu, flower market kot ase Dimapur te? Kot ase? Enika public hudibo pari ase. Very sorry, rude language nohoi. Dimapur change kuribo koile tu, itya ami khan new Dimapur ahibole ase. Flower pra market bhorta hobo, natural flower pra. Public laga revenue ase. It doesn't mean dun kuri kena kura ase nohoi, bikari kuri kena kura ase nohoi. Everybody dun hoile bi business kuribo pare. Bikari manu hoile bi business kuribo pare. Business is for everybody. To yate apni khan, ama khan laga, dada khan laga, etu khan na koribi koi kena moi sob ke bi koi di ase, kila mane ama khan ke appeal kuri kena jaga pai jaise, aru ami khan ke khetai dise. Etu kitab bi kobo nadibole, complain koribo nadibole, etu bi clear kuri di ase, kila mane etu tu phul laga kotha ase, etu tu flower laga kotha ase. Aru specially ama khan tu hygienic lage. Aru specially phul palibole sundur jaga, bhal jaga, neat and clean, open space. Aru highway te manu, dangor manu, tourist khan aha jaha kura time te, outside the state pra aha khan aha jaha kura time te, etu dekhile bi kiman sundur lagibo, kiman mon khushi lagibo. Aru koa nishina alag state pra Naga manu laga flowers kiman kuri ase, ami khan video banai kena pathaile manu khan demand kura shuru hoi ase. Etu pra ama khan ke special place replacement kuri dibi. Jun tu demand kuri ase, etu jaga te kuribo dibi. Kuribo diba naparile bi tai khan laga tu etu special provision tai khan la thakibo lage. Etu bi on behalf of a flower committee and then the public of Naga, Dimapur beautification karne etu appeal kuribo pari ase. Ama khan pra appeal kuri thaka tu, jodi etu fulfill na kurile, if they walk out in the street, tate public protest hoi jabo. Etu pra hi, I appeal to the concerned authority and the development authority of Nagaland to kindly see the matter. Thank you so much for watching my video.